The name of the poem is गावात म्हज्या. गावची म्हजी माती रंगल्या बोले कोरान, यादीचो पोड मनात गुंतला केळी दोरान, यादीचो पोड मनात गुंतला केळी दोरान. गावात म्हज्या वारे न्हेसता हात्याचो परमळ, केसांत माथ्यांत गच्च मायटा सुरगां वळेसर. गांवच्या म्हज्या पिपळा पेडार सांजे खबरो ताण गाजतात, मध्यान राती देवचाराची पावलाय मुळांत वाजतात. गांवचे म्हजे दोंगरा तेंगशेर सुर्या गालार लाली, शिरशिरून रान फुलाय दवात चिप्प ओली. गांवची म्हजी न्हंय कशी मोडत मोडत व्हांवता, गुलालान आंग माखून मळब पाणट्यां देंवता. गांवच्या म्हज्या मळा वेल्यान सुकण्या बिऱ्या माळी, म्हातारेच्या कापसार हुपल्यात यादी जळी मळी, म्हातारेच्या कापसार हुपल्यात यादी जळी मळी. The poem. In my village. The soil of my village is tinted with shades of aboli flower. Those memories are woven in my heart on a strand of banana fiber. The breeze in my village wears perfume of bakul and keura, and pins in the hair wreath of fragrant mogra. Beneath the peepal tree, people mingle at the dusk. At the murky midnight stroke, a devil too walks as per village folk. Atop lush green mountain, sun blushes at the dawn. Wet and shivering in dew, wild flowers blossom. River in my village flows with turns and curves. Painted in gulal colors, evening sky descend in the water. From the plateau of my village, flocks of birds flap and flutter. My memories all over there, on milkweed seeds are scattered.